Черкесск днацәажәеит шәымш бзита хәдоу ззаҳбауа арадио азырҩцәа. Анбжьацәа лъапақәа шәаҳраигоит арадиофонд иалху ҳрадиопрограмма шәазырҩныс. Алитература аниарақәа радиопрограмма шәазырҩын. Анбжьацәа лъапақәа, уахьчӏва ҳрадиопрограмма ҳаҩҳәы бергьылы Тхӏайцӏыхә Бемырза йгӏагвалашвахраквакӏ йтхӏыркӏитӏ. Ауат ззынаҳархауагьи сквш 40 айхӏа зхъыцӏуа, асквш 1963 агӏан йгӏацӏцӏыз акнига «Абзазара аԥша» урышвла йшатагхаз акӏвапӏ. Ҷкәынк даан, Мгәаџьыҟәараа Мураҭ ҳәа ҷкәынк даан, Дырҟәақҭ дауата. Аредакциагьы маҷк дынхан, ҳабадыруан бзита. Ауи дсызааит ара ҳԥны. Дсызааин, папка дукгьы инапыҵакта дашылт. Ари, иҳәатӏ, йамгӏану уасхӏвпӏ, иҳәатӏ. Йгӏасахӏв, схӏватӏ. Ари «Абзазара аԥша» урышла йатаскӏ, иҳәатӏ. Асаҭыр цӏахьква. Асаҭыр цӏахь зырхӏвауа подстрочный перевод йгӏанахӏвауа зымгӏва ницӏитӏ ауи атакра. Ауи аурышква йатаркӏныс ахъала ауаса йрумтырквын хӏабыжьшвагьи рдырамуатӏ. Урышла йсхӏвапӏта, содержание книги ирутитӏ. Ари, йхӏватӏ, ауаъану, йхӏватӏ, Москва уаъапӏ, йхӏватӏ. Йрытт, йхӏватӏ. Урышла йгӏацӏумщткӏва сгьухъвыцуашым, йхӏватӏ. Йауаштӏ, схӏватӏ, Мурат, уызгӏвадахатӏ, схӏватӏ, ани ари схӏвакван щта, ауаса йсыцызгатӏ. Йсыцызган, ари, Мурат, йауаштӏ, йпхьадзитӏ, схӏватӏ, ауаъа даргьынзит чкӏвынкӏ дхӏыцын, Махачкала дауата. Расулов Мухаммад Расул хӏва ауи акӏвын йыхьыз, писательын щта. Ауи дасрыпхьатӏ, ари уапхьата йазубо гӏасахӏв. Дапхьатӏ щта, бахԥа уахъа йыман, дапхьан йгӏаситхтӏ. Ари, йхӏватӏ, рецензия азызогӏвитӏ, йхӏватӏ. Аиздательствагьи угара атахъыпӏ, йхӏватӏ, книжное издательство. Аджвгьи гьсыздырам, йгьхъам, схӏватӏ. Уней арахь, йхӏватӏ, сусырцуштӏ, йхӏватӏ. Гамзатов йыхьызла снашылуаштӏ, йхӏватӏ, нармахәыз йубапӏ, йхӏватӏ. Ауатквагьи хӏмышвыркъвадагьи щта. Йгӏаган, Гамзатов йыхьызгьи ауаъа йгьантахъхатӏ, са днакӏ дыздыруан, татар писатель, редакторта ауаъа издательство «Советская Россия» дынхун, Иамиль Мустафин хӏва. Дангӏасыни асхъан щта ауи дгӏасагвыргъьатӏ, агьи йшӏыйа узгӏайыз, агьи йхӏвакван, ари барыпӏ, схӏватӏ, закӏ швызгӏазгтӏ, схӏватӏ. Уара упрозаикпӏ, схӏватӏ, апоезиа угьапщылам, схӏватӏ, ауи хӏатырла усаквакӏ узгӏазымгтӏ, схӏватӏ. Ари гӏазгтӏ. Йшпабзиу, йхӏватӏ, уазыразузтын са йатаскпӏ, йхӏватӏ. Момызтын датшазаджвы йахӏтпӏ, адиректор йасхӏвпӏ, йхӏватӏ. Ауаъагьи ахъцаццапӏ аднаква, ачынква. Ауаъа йгӏанызжьтӏ, йгӏанызжьын, ауаъа аиздательство апны русская литература, сыздыруам, литература народов Кавказа, ауасамцара йахъцаццаква, дасу йыхъвдакву, ауатгьи редактор рымахпӏ. Ауаъа Новиков хӏва заджв дгӏаншатӏ, ауи синасахваштӏ, йхӏватӏ, дапхьан. Синасахваштӏ, йхӏватӏ. Йарасахӏат общежитие санызгьи телефон днастӏ, ауаъа сажв директор ателефон щта закӏ акӏвын йаъаз. Хӏанйара стахъыпӏ, йхӏватӏ, угӏай, йхӏватӏ. Ауаса хӏанйатагьи йанхӏахъвыцхтӏ, аплан йалахӏцӏуштӏ, йхӏватӏ. са иаҭаскуашт, урышә бызшәала. Иауеит, сауеит ҳҳәан шьҭа. Иаҭекуа далаган, уа аӡын азы главақәакгьы хагьы дсзааԥхьом сара, са сарыԥхьом, уаса иаан. Ну, аԥхьарагьы ҳалгад, агьин шьҭа, уи зымнақәырцәқәа ахҿы игәзалаҵом аплан, издательство. Изааныжьын сааихт. Аҵыхәа сқәшбжак зманҵа асҟан папка дук сзааит. Иписьмогьы ацҭа, верстка, ауи верстать анрычпара асҟан, амакет анҳазырхара асҟан. Ауи асҟан изҩыз даԥхьахра аҭахын. Аредактор ихазымкәа, акорректорқәа ирхазымкәа изҩыз, иара изҩыз, ауи имацәа ақәымкәа иаҵарсны егьахәеит. Иумырҟәуата, ласыта, ари ушаԥхьауа асаҳаҭ, ласыта иааҭрыг, иауа ари ааг ҳәа. Саԥхьан, саарҳаит. Ишеиҭеикыз егьгәымхам. Иаԥхахауата акнига азбжа алаирыцт. Авторизованный перевод иҳәан. Иҩбахауата ахьыз иԥсахт. Абзазара аԥша, «Ветер жизни» ҳәа иааз, афырхада Гәашьамыда лыхьыз ахьыз. Ихԥахауата рыҵагьы саазраҳаз ҳхьабзақәагьы драм. Абазақәа ҳхьабзақәа, ҳҵасқәагьы драм. Бзиҭгьы драм. Бзиҭ аҿы иара егьи драм. Зынгьы дгьаанамгс, зынгьы егьимбас дара. Иалаиҵаз ауи акәын, аҭацанадылара аԥны Гәашьамыда данырдыруаз. Ишалаиҵауа ауи акәын. Аишәа ҵаԥнаҽуа рызҟы бажәҭ ихәынгылан. Аҭанажь хьшәашәагьы, аҳәачыр рыӡгьы. Дара рызҟқәа, дара рхьабзақәа алаиҵеит, ирԥшӡар иҭахын. Телеграмма изысшьит, иара уа сашьцәа дсыманы аԥошьҭа аҟны. Юрий Николаевич, сҳәеит, срочно задержитесь, сҳәеит, до получения моего разрешения. Иакәым алоуҵеит, сҳәеит. Ну, ауат зымгӏва телеграмма егьузанҵом. Абас, иаргьы шьҭа извиниться ичпахт, егьи ауатква алихт. Иалихын акнига ауаа иаацҵт. Тираж дута иаацҵт, 50 000 экземпляров. Ауи иалаирыӡқәаз агьиқәаз ауаа литература ҳәата ауаа хъакӏ аман. Иамапӏ шьҭа ужвыгьи хӏбызшвала. Ауи алаирыдз йымч гьаквымхатӏ. Ауи лтурых, йара арса повесть тшыткӏны дзитӏ. Ара трагедиа, рыцҳара, хӏыгӏвычӏвгӏвысква шнагуз, зынла йшахъпсахуз агьикваз ауаа йгӏасырбитӏ. Лейла ауи лтурых швабыжта таурыкӏьазызуата ауи апӏ йшаъаз. Ауи алаирыдз ахьыз йпсахтӏ, сидрума, листаж йгӏацӏцӏра атахъыз объем. Ауасамца йанизынамырхах, уаҳа ахӏвахрақәак гӏасыт, йхӏватӏ, йгьсызхъум, йхӏватӏ, аиздательство 10, жа печатный лист. Печатный лист ауи напа 25 инадзара атахъыпӏ ара машинописнала. Йгьсзынархом, ахӏвахрақәак сзаашьҭи, йхӏван. Ауаъа йхӏазырыз зджьакӏы йзысшьҭикватӏ. Уа Ленин йпа хӏва урышвлагьи йсыман ауи. Ауи апш ахӏвахракӏ аъан, ауигьи йзысшьҭитӏ, ауи амщтахь датшагьи пща хӏвахракӏ сшьҭин. Ауатгьи алайцӏан йшаъалакгьи тхӏакьа-пхӏакьумцара 20 листкӏ дайырхъатӏ. Ауи ангӏацӏцӏ асхъан, ауи асхъан акӏвпӏ апхьагӏвчва анщардаха. Йапхъахауата акъраль зымгӏва СССР, СССР закәын щта, зымгӏва йрызцатӏ. Дальний Восток йгӏашӏарышәта абанахь, Украина, Белоруссия йыҟаз рпны. Акнига ангӏацӏцӏ асхъан йацӏарыгӏвтӏ аиздательство. Дорогие читатели, просим ваши отзывы направить по адресу Москва, Сущёвский вал, ани ари адрес издательства «Советская Россия». Ауаса йангӏацӏцӏ асхъан ауаъа аписьмоква гӏарыквырпсауа йалагатӏ. Иаҿамсхуа, ауаҭгьы ианаараӡара асҟан рыҵа иауашт ирыԥхьаӡауа, џьауаԥ зысҭыхт, нас ауашт ирыԥхьаӡауа алырхуамцара исзааршьхуан аиздательство. Ауаҭ аписьмоқәа ауаа ҩышк инаӡап ауи ахъала иааиз, аныла-арыла. Зегьы џьауаԥ рысҭқәада, исзымҭызгьы, сызхамӡазгьы сидыруам, ауеиԥшгьы иааншун. Схъа иааҭаххеит уже иҟааӡазгьы, ауи иара сымаркәаб ужыгьы, ауаҭ аписьмоқәа сымаркәаб ужыгьы, шьарда исзааршьҭиз. Азбжа иџьакыӡқәада уаса исымаркәаб. Адыгьеиа дауаҭ аԥҳәыск илҩит, Қәачҳабла ақыҭ сауап лҳәеит. Аиздательство ирзырлеит лҳәеит. Акнига шылгәаԥхаз агьиз илҩа уи акәаб иззыналырхауа. Ауи са сгьидырам, ауи аписатель са сгьидырам. Ауи са сбзазара иаалихт, са сылахь шцаз иаалихт, ауи шԥидыр лҳәеит, ауаса дырҵааит. Егьи дӷьит. Ҳара ҳписательқәа Машбаш, Жанеиа, егьиқәа рписательқәа рыхьӡқәа лҳәеитҭа, Тембот Кирашев писатель дуӡӡап уи. Ауаҭ ара ҳаҳәссақәа рылахьқәа шцаз зрымҩа лҳәеит. Ауеиԥш иџьашьахәара, даҽакгьы ауеиԥшҭа, џьаргьы Урал иауаҭа рыҳәссацәа иааршьҭит. Ахчагь ҳамамызт рҳәоит акнига анааба асҟан. Иҳамаџьашьахәатәхан рҳәоит, Сабазинского ҳәаҭа ианыз, что за народ ҳҳәан. Ахчала ҳаԥсан лҳәат сыҩзи сареи. Иаҳхәаат лҳәат, лотереиа. Лотереиа бирхәаауа, иара уаҟа лотереиагьы рҭиуан. Алотереиа ла аповест Гәашьамы даанагт рҳәоит. Уи иақәшәоз уи ирхәаат, в общем. Иара капик 40 мазак акәын изхәыз. Уже рҳәоит, акнига ҳгәаԥхацәан рҳәоит. Аҩыџьа маҳкуа ҳалагат рҳәоит, азажәгьы сисҿып, азажәгьы сисҿып. Иауашызҭын, ҳшәыҳәахит. Ужыгьы книгак ҳзаашәшьҭи, ахчагьы ҳинаҳшьҭихуашт рҳәеит. Иаҿы аҳәсақәа, студентқәа мазак иаҿыс. Закы-зак ҳамазар ҳҭаххан рҳәоит, ахча дакәа. Ауаԥш џьашьахәақәа ихагьы аарҳәуан. Ауи ауаса исҳәат, дасҳәахит, акнига урышла ацҵара аԥны або Мгәажьыҟәа Мураҭ шәабыжта дацхраан. Сынҵра иашақәым сызқәу уара ушарҭәы. Сгәы иҭап ашәаҭа удунеи абжьы хаӡа. Иаанхеит анҵрала сара сбзиабара утәы. Абаза қыҭқәа сҟанаҭ абри исҳәо. Иарҭақәа сыла уалԥышәа анақәтәара, иазнаҩхеит схәыцра ихаируаҽра ԥха. Сылахь агәана сацазҭгьы хара. Уара умгашьқәа ирызӡышеит са сшьапқәа. Уара умгашьқәа ирызӡышеит са сшьапқәа. Уажәы иалшарықәын саҿԥсаҭа уа убара. Ухьыӡла сныҳәеит сара уахгьы-ҽынгьы. Сцарақәа иақәу збахьазҭгьы сара. Уара уахьыла снаԥшит сара уажәгьы. Уара уахьыла снаԥшит сара уажәгьы. Саашьҭалеит, зынгьы иаақәиҭ ақәа, зынгьы иаасҿасит замана ҽацәгьаӡа. Сабазакыдхоит сара уара унапқәа, мышкы саԥсада саннақәырҳәыхра са. Сабазакыдхоит сара уара унапқәа, мышкы саԥсада саннақәырҳәыхра са. Сынҵра иашафуп сызқәу уара ушархәны. Сгәы иҭакәашада удунеи абжьы хаӡа. Ианхап нҵрала сара сџьабара уқәны. Абаза қыҭқәа саарҳәыдриа са. Ианхап нҵрала сара сџьабара уқәны. Абаза қыҭқәа саарҳәыдриа са. Ианхап нҵрала сара сџьабара уқәны. Абаза қыҭқәа саарҳәыдриа са. Ианхап нҵрала сара сџьабара уқәны. Абаза қыҭқәа саарҳәыдриа са. Абаза қыҭқәа саарҳәыдриа са. Абаза қыҭқәа саарҳәыдриа са. Алитература аниарақәа радиопрограмма ауыла иалҳаргеит. Абзиарақәа шәшьардаст.